Special coverage. Abay, kasalit pala sa Canada. Idol Lawrence kami. Yes, Idol Bernardo, impakaamo ni Kapitan Joseph Ranada, iti Barangay Gabusor, iti Siyudad Tilawag, anak kasaganadan, iti Sangbay, iti Bagyo Emong, iti Probinsya, iti Ilocos Norte. Kuna ti Kapitan, ang naadalandan, iti napalpalabas sa Bagyo, kat na ipakpakadan, iti anyaman at training da, kang runana, iti information dissemination, kan early warning, para kadag iti mangalap, iti nasa o alugar. Imbatad ti Kapitan, at ti nasapa pa nagbalaag, iti may sa kadag iti mang salsalbar kadakwada, akan kanayo, no kasbilang man ada iti Bagyo. Malaksid iti daytakat kuna ti Kapitan, akararag iti nasken a pagkaptanda no kasta nga umay iti didegra. At man iti baset iti panagsalita ni Kapitan Joseph Ranada. May man nga bagyon sir, ket no umasidigen within 12 hours pag-convene kam manin, pagsasaritaan mi manin, pagpa early warning kam manin. Tapno no mapakadaan man ti bumaranggayin sir, ket ma-i-prepare da no anaman digiji i-prepare da nga kasapulan ng isalbar sir. So adda balag ti barangay ket dapat sumurot da kasi narigat nga minen no adda ti sitwasyon nga nakaroon na yun ket de ko na po narigat ag-responde no kan. So nga no warning kami ket sumurot da lang. Adda kam lang ti barangay hall 24 hours no kasto yung sitwasyon sir. Dayta iti paset iti panagsarita ni Kapitan Joseph Ranada. May nag iti daytoy ket kinid daw ti Kapitan kadagiti ka barangay na kasapulan da kumamaki kooperar iti kakastoy at tiyempo iti kalamidad. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tata Aremen.